All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry, Mahamaya lapen, Korkanthi aro Keseng ponsi, Mai Phuarpu Budheswar teron lapen, Kongchunbang arpu Krishna Dahalapan kipek pon. Kidamtang aruni phai kreke thomarni Dongmoka Tourism Lodge along All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry, Collector Officer Roton teron lapen, Publicity Secretary Sonjoy Rongpia tumahin pen, Phirangkia Mai Phaponsi Korkanthi lapen, Mahamaya aro Keseng ponaputhak pangdak pon. Alang litumahin pen Korkanthi lapen Mahamaya aru Amaiphu Budheswar teron lapen Kongchunbang arpu Krishna Dahal aphan pekpon lupusi than pon. Bangso hut alang litum ki than pon ake Karbing long lapen di mahasawangkang biha ki klem kidamatum akiduk kisung aputhak karjam je phansi bangso song seng ponlo lapen biha mate chojor cholang anathu ansuse kangthur ponje phanta ason asai klem pon thuji pusi than pon. Lapen ini tumpini lada Korkanthi Mahamaya homosti elom bepar bihar kiklem akutha sini tum cingbai cingsai lo sibini aku mikita sengpon lo lasi dak Korkanthi homosti pen Mahamaya homosti bepar bihar kiklem tum stami nili tum long aprang sinang cingki era bepar bihar stami klem mongchodi Penili tumlong a member awi kulute labang ke atau tipen ge claim kulute tum soda pen akang sai dapat bonji lapen ladak do penang do Korkanthi Mahamaya homosti kisiman akorti atum bepar behar ke claim do kumane ke sangke bepar behar kumane ke cega bepar behar biha ke claim aron chokle matu malong thang bagbe tangka ke rung thap ing tonangji jong sila puson ke hangdun thap dokokte nitum asong pen insai ji pusi than pachini pon biha ke claim atum trading license kachisila malong chirap chitu dunji puta than pon komiti Keseng along nilitum je parai pon lang ke lapuhen lo je dak bepar ke claim atum isuman alam ke alang litum kisung do laso kisung pen doko alam ke pensi nilitum panang je than lo lase nilitum ladakan nang humri lo laso humri long pen nilitum kachini bang ke lapui hen lo je alang litum to claim so dam long pusitame dak alang litum pasi sak dopik pasik sa bangke lapulo je non molom ilitum tathek damlong lo da towar na ne dam pilok pilak pusitame alang litum han poisa kilung dun tap tum ta doipik lahai puthak pensi nilitum ta ladak isi komiti seng nak lo lasi nilitum la All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry ahin pen bangke nili kipui kantung bangke lapulo je komame ini mo next time pen komame jong si alang litum han pasik sat ba nilitum members dang nilitum senglo alang litum lada komiti dolo na so komiti sengget penaki alang litum han komame alang litum han dong si ke hang tap do pulo de labang ke nilitum All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry hin pendang ke so dak pen nilitum sai komiti hala puke pek ponamai phu Budheswar terona hin pen ke than pon ke Korkanthi lapen Mahamaya angkang angtan pen kiwang asangti arphek check chainong abiha pen danglok break jama biha nang kiklem je tumanta nituma phansi nang chingki paprang nang ji pusi than pon po alang nilibong apan presiden bidang lo lapen ke po alang ni amin pula har apan si secretary people lo lapen thu kaprek karjulong mane la bepa biha ke klem dam ke wan pen te gumlong potowar kumani khangche kumani la puson kumani la ben po kumani suri sinai kumani tharu phonai pu ke hang thap abang tu tum pang pulote nilitum sodak pen kan sai aja kongdo la pen ke All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry ahin pen sodak pen kan sai lipat nilitum pathik pon lo lapen ke alang litum sitame alang litum un iadim nilitum hanang koborang po birtanang tinang po nang pidet lote nilitum bang po kosona decision pen sinitum giklem kitam nai ma solam uthakan nilitum bang dong mukak pen sem sing ti Karbing long lai